Mata upu e ono, o le polo inga ta riu ia whaipea le malu malu, o le whau maina o le malu malu. O na polo ia tule o ta riu le tupu, o na lātou su e le i le whare tusi na tu ina i olo i Papelonia. O na maua lea i ake meta, i le olo i le tu malo me tai le tusi taai. O whapea fo i ona tusia, i ona totonu le upu e whaamana tuai. O le tausanga mua ku resa le tupu. Ua polo ai atuai ku resa le tupu i le fale o le atua Yerusalema. Ia whaia le fale. O le mea na lātou whaiai taulanga. Ma ia ati na e o na whaavai. E ono ngā fulo ku pitalo na mawalunga. E ono ngā fulo ku pitalo na lautele. E toru atu maa te tele. Ma le atu la au fou. Ma ia avatua le totongi ai le fale o le tupu. O mea fo i o auro ma awi o le fale o le atua na avea ne pukanesa. Ai le malu malu o Yerusalema. Nana au mai fo i Papelonia. Ia toe avatua. Ma ia tu watu i le malu malu o Yerusalema. E taitasi le mea. Ma tu i le mea e tua i le fale o le atua. O le nei. Tate na ie. Le ali e pule i ona talatu o le vaitafe. Se taura po se na ie. Ma e pule fatasi ma o ulua. O tangata o afariseka. O iona talatu o le vaitafe. Ia tau mamao o tau ma le nā mea. Tupe ia le ngā luenga o le nā fale o le atua. Ia whaia le nā fale o le atua i lona tu la fale. E le ali i pule i tangata o yuta ma toe ino yuta. O te whaia tu fo i mea tau te whaia toia ino yuta. E whaia i le nā fale o le atua. Ia wawe fo i o na avatua i nā tangata o loa le tupu. O taulanga fo i o na talatu o le vaitafe. E to tongi e le ngā luenga. Ina ia le tu ua e i lātou le ngā luenga. O mea fo i e tatau ia i lātou. O povita anoa ma mamoe poa ma tamai mamoe. E whaima taulanga mu i le atua o le langi. O saito, o masima, o waina, masuau. E peo na whaima iai o whaitaulanga o Yerusalema. Ia tu ina tuai i ate i lātou i le aso ma le aso. Aua ne i whaatamala. Ina ia lātou whaitaulanga i mea manongi i le atua o le langi. Matatalo ia ola le tupu mo nā talii. Ua upoloa ia tu foi. Ai se tangata na te liua le nei upu. Ia tō ina se la au ailo na fale. Ia si itia foi o ia. Ma ia whaamawina i o na lunga. Ia whai foi ilo na fale. Ma whaatafuna ona o le mea. O le atua foi. O le na whaatu mawina lo na suafa i lea mea. Ia lafo i lalo ia atua uma tupu manu. O e whaaloaloa o lato lima i li liu. Ma whaatau ma oi le nei fale o le atua o Yerusalema. O a ua tā riu, ua upoloa i atu, ia matu a whaia lava. O na wawe whaia le tate nai o le li e pule i o na talamai o le vaitafe. O se tara po se nai ma e pule whaatasi ma i la ua. E peo le whe au mai le tupu o tā riu. O na whaile to e ino iuta o le fale. Ua manu ia fo i ona o le perofetane o hakai le perofeta. Masaka ariela tali o ito. Sa lato whaia le fale ma wha umai nai. E tusa ma le polo inga le atuo i Israel. Ma le polo inga kuresa ma tariu. Ma areta seta le tupo Peresia. Ua wha umaina le nei fale i le aso tolu le masina o Atara. O le ono le o tausanga o le nofua inga le tupo tariu. Ua whaia le whauru whalenga o le nei fale o le atua ma le fia e le whanaunga Israel. O whaitaulanga ma Salevi, ma tangata uma o le tāwheanga. Wala tō whaitaulanga fo i le whauru whalenga o le nei fale o le atua. O povi poa e selau, o mamoe poa e lua selau. Ma tamai mamoe e wha selau, ma o ti poa e whaima taulanga mo le angasala. O nau Israel uma e se fuluma le lua ia.
e tusa ma le faitau i tuaiga o Isaraelu. Ua latou tofia faitaulanga i o latou vasenga, ma sa le vi o latou vasenga. E fai ai le galuega a le atua o Ierusalema, e pei ona tusia i le tusia Mose. Ua fai e tagata o le tafeaga le paseka, i le aso e se fuluma le fā o le ulu i masina. Auā, sa faamamaina faatasi le au faitaulanga ma sa le vi, ua mamā i latou uma. Ua latou fasi foʻi le paseka mo tagata uma o le tafeaga, mo latou uso o le au faitaulanga, atoa ma i latou lava. Ua aai ai foʻi le fanauga a Isaraelu e na foʻi mai i le tafaoga. Ma i latou uma e na vavae mai iā te i latou ai le leaga o tagata ese o i le nuu. E saʻili atu ai iā Iova le atua o Isaraelu. Ma latou faia le tausamiga o aoreto e lē faafefeteina i aso e fitu ma le fiafia. Auā sa faafiafiaina i latou a Iova. Na ia liliu foʻi le loto le tupu a suria iā te i latou e faamalolosi ai o latou lima i le faiga o le fale o le atua o Isaraelu.